hadiyalah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza arada ayatakifa sholal fajr tumata khalama takaf mutafaqun alaih. Amma ba'd. Saudara-saudaraku yang setia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita berjumpa lagi untuk kultum Ramadan hari yang ke-22. Semoga puasa kita, ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Masih dengan iktikaf. Rasulullah SAW bersabda, Aisyah radhiyallahu anha berkata, Nabi SAW bila hendak beriktikaf, beliau melakukan sholat fajar, kemudian memasuki tempat iktikaf. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi kita iktikaf tidak hanya pada malam hari saja. Setiap kita sholat, kita setelah sholat atau sebelum sholat kita menunggu azan, itu pun bisa untuk kita niat iktikaf, hanya mencari ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Aisyah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah SAW pernah memasukkan kepala beliau kepadaku di rumah dan beliau di dalam masjid. Lalu aku menyisir rambutnya, dan jika beriktikaf beliau tidak masuk ke rumah kecuali untuk sesuatu keperluan. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Saudara-saudaraku yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah tidak sempat untuk kundur, bahkan untuk Siti Aisyah menyisirinya rambut Rasulullah SAW dari masjid. Kepalanya masuk ke rumah, cuma disisiri dari rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha dan penuh kasih sayang. Dalam hadis lain, Aisyah radhiyallahu anha juga berkata, disunahkan bagi orang yang beriktikaf untuk tidak menjenguk orang sakit. Dalam waktu iktikaf tidak menjenguk orang sakit, tidak melawat jenazah, tidak menyentuh perempuan, dan tidak keluar masjid kecuali untuk hajat yang tidak dapat ditinggalkan. Tidak boleh iktikaf kecuali dengan berpuasa, dan tidak boleh iktikaf kecuali di dalam masjid jami. Hadis riwayat Abu Dawud, dan menurut pendapat yang kuat hadis itu mauquf pada akhirnya. Dalam hadis lain Rasulullah bersabda, tidak ada kewajiban bagi orang yang beriktikaf berpuasa kecuali ia telah mewajibkan atas dirinya sendiri. Hadis Rasulullah SAW bahwasanya beberapa sahabat Nabi SAW melihat Lailatul Qadar dalam mimpi pada 7 malam yang terakhir. Rasulullah SAW bersabda, aku telah ditunjukkan kebenaran tentang mimpimu pada 7 malam yang terakhir. Maka barang siapa ingin mencarinya, maka carilah pada 7 malam yang terakhir. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Rasulullah SAW juga bersabda tentang amalan Lailatul Qadar. Malam itu malam 27. Malam 27. Mari, lebih baik daripada 1000 bulan. Dari Aisyah radhiyallahu anha, ia bertanya, wahai Rasulullah SAW, bagaimana seandainya aku tahu terjadinya malam Lailatul Qadar? Apa yang aku baca pada malam itu? Beliau bersabda, bacaannya adalah Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, sesungguhnya Engkau Zat yang Maha Pengampun dan Maha menyukai ampunan, maka ampunilah aku.
hadis riwayat Imam 5 kecuali Abu Dawud, dan hadis ini dianggap sahih menurut Tirmidzi dan Hakim. Juga Rasulullah SAW bersabda, tidaklah diadakan perjalanan kecuali ke 3 masjid, yaitu Masjidil Haram, Masjidku ini, Masjid Nabawi, dan Masjid Al-Aqsa. Hadis riwayat Bukhari. Mari di 10 terakhir Ramadan ini kita memperbanyak amalan-amalan soleh. Meskipun tidak bisa beriktikaf di dalam masjid, kita mengharap Lailatul Qadar. Nah, dari rumah pun juga insya Allah bisa, asalkan kita beribadah betul-betul hanya mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga puasa kita, ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih.